Hiti FM a eu le plaisir d'interviewer Anne Teapiki de l'île de Fatuhiva des Marquises au sujet de sa participation au concours de sculpture au Salon des Marquises pour la réalisation d'une selle en bois en reo Tahiti. Tē ʻite ra vau iā ʻoe, teie atoʻa i niʻa iho i teie ʻohipa, e nanaʻo atoʻa ra, ʻua mātau ʻoe i te. E, ʻua mātau vau. Mai te hoa ʻāpīraʻa mai e tō ʻoe mau metua. Te ʻaita, i te matahiti 1997 tōʻu haʻamataraʻa mai. Haʻamata mai. E te ʻohipa nanaʻo. Teie nei ïa teie tauihaʻa tā ʻoe e hāmani nei? E, teie tauihaʻa tāʻu e hāmani nei, e pārahiraʻa puaʻahare nui. E. ʻUa ō atoʻa mai ʻoe i roto i te tahi tataʻuraʻa e faʻanahohia ra i ʻō nei? ʻUa ō atoʻa vau i roto i te hōʻē tataʻuraʻa, e toʻotoru mātou. Hāmaniraʻa i teie pārahiraʻa puaʻahare nui. Hōroʻahia te tahi puaʻa rahi noa nā ʻoutou, terā tere faʻataʻahia. E, ʻaita e pāpā, ʻaita roa atu. Teie nei e ui roa iā ʻoe, e aha teie rāʻau tā ʻoe e faʻaʻohipa nei? Teie rāʻau tāʻu e faʻaʻohipa nei e tou. Te auraʻa pauroa ʻoutou e tou ana. E ʻaita. Tē vai ra te tahi pāpā e miro tāna. E. ʻAita e faʻaheporaʻa te parau nō te rāʻau. ʻIa faʻahepohia e mātou e hāmani roa teie taoʻa i ʻō tō mātou motu, haere mai ai mātou i ʻō nei e nanaʻo ai. Nanaʻo ai. E. Teie mau hōhoʻa tā ʻoe e nanaʻo nei, nā ʻoe hoʻi e ʻimi i te hōhoʻa i roto noa i tō ʻoe feruri? E, nāʻu noa e ʻimi. ʻAita e hōhoʻa nō te feruri e mea, haereraʻa mai, haere roa, nanaʻo roa. Nanaʻo roa. E. Vai roa terā mea i roto i te. ʻOia nei. ʻUa rau te hōhoʻa, te hōhoʻa nā mua mai, te reira ïa tā ʻoe. E, te mau huru, te hōhoʻa, tei haʻapiʻihia mai iāʻu. Vai ra te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i te feiā ʻāpī, e. E, ʻoia, e poroʻiraʻa tāʻu i te feiā ʻāpī, e, ʻeiaha e faʻaea noa, mai terā e parauhia nei, pas dormir, e. E, tē faʻaitoito noa mātou, pauroa te 6 ʻāvaʻe haere mai Papeʻete nō te ʻimi te oraraʻa nō tō mātou nei puʻeraʻa ʻutuāfare. E, nō reira teie e piri mai nei, e, manaʻo au e ʻoaʻoa tō mātou huaʻai, e tō mātou puʻeraʻa pāpā, puʻeraʻa māmā tei faʻaea i te fenua, ʻia ʻoaʻoa mātou i teie nō reira. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.